Ciao ensemen e beinvegni al davos Minisguard avon la pausa da stad. Et pils biars da vus ei oz metter num vacanzas da stad. Wow! Sin quei less jeu oz bugen aunc far in viva cun vus. Mo emprem dress jeu tut auter. Jeu mettel pac ch'ils biars da vus san tgei ch'ina app ei, ni buc? Sco YouTube per exempel per tadlar musica. Dapi in pèr dis datti ina tut autra app, la Swiss Covid App. E quella app duei gidar da tener bass la cefra dallas persunas che han il coronavirus. Mo co duess ina app saver far quei? Per declerar gliez stuein sa emprem mirar co quei virus sederasa insumma. Sche ina persuna s'infectescha cun il coronavirus, lu senta ella ils emprems dis nuot da quei. Ella sa buc ch'ella ei s'infectada, mo il virus nezegia quests dis e seia vinavon sin autras persunas che han aunc buc il coronavirus. Sin che quella persuna senta lu e sa ch'ella ei s'infectada, han schon plirs piau si il virus. E ter lezzas persunas schabegia il medem. Il virus sederasa ascheia pli e pli ferm. Perquei vevan nus fin mars aschi bia persunas en Svizra che vevan pajau si il coronavirus. E perquei ha igl num sta a casa per che il virus sederasi buc vinavon. Al mument ein las cefras da persunas che han il coronavirus fetg bassas. E per evitar ch'ellas creschien puspei eis ei fetg impurtont ch'ins sa sch'ins ha giu contact cun ina persuna che ha il virus. Mo el mintgadi ei quei magari gnanc aschi sempel. Ins ha contact cun schi bia persunas, el tren, el kino, ellas stizuns, ch'ins sa oz buc adina sch'ins ha giu contact cun ina persuna ch'ei infizada. Mo exact quei vul la app midar. Co ina app sa far quei? Mintga smartphone ha ina funcziun che ha num Bluetooth. Cun quella san ins per exempel termetter musica sin ina boxa ni colligiar in'ura cul telefonin. Bluetooth saja colligiar dus telefonins in cun l'auter. Ed exact quei drova la app Swiss Covid. Sesent persunas che han installau l'applicaziun sin lur telefonin in sper l'auter mesiran las apps con ditg e sch'ins ei pli pauc che dus meters in sper l'auter. Ein persunas lu pli che 15 minutas datier in da l'auter, midan ils telefonins o ina clav digitala. Ina che mintgin ha survegniu cun installar quei program. Sche nuot, stezza la applicaziun quellas clavs suenter 14 dis. Ei ina persuna denton s'infectada cul coronavirus, sa quella annunziar quei sur la app SwissCovid. Lu survegnan tut las persunas ch'en stai pli che 15 minutas pli pauc che dus meters datier in avis ch'els ein stai datier d'ina persuna che veva il coronavirus. Chi e nua vegn buc indicau, mo oz san quellas persunas che els han da star a casa per in temps ni ch'els duein schar far in test. E cun star a casa san quellas persunas buc dar vinavon il coronavirus a lez sederasa buc schi ferm. La app SwissCovid schumegia peia buc ch'ins peia buc si il coronavirus. Aber ella gida da schumegiar ch'ins dà buc vinavon el avon ch'ins senta insumma ch'ins ei s'infectaus. Grazia a Bluetooth paja sa la app gidar da tener bass las cifras dal coronavirus. Ed saveis vus insumma da nua che quei plaid vegn, Bluetooth? Bluetooth vul dir per tudestg Blauzahn, paja den Blau. E Blauzahn, quei era in retg dals Vikings. Veis schon inaga udiu dad el? Il retg dils Vikings Harald Blauzahn viveva el dieschavel tschentaner. El era fetg renomaus ella Norvegia ed el Danemarc, e pervia da siu dun da communicar culla glieud. Cun ses bastiments colligiava el la mar digl ost cugl Atlantic. Harald Blauzahn ha uniu il Danemarc ed ha purtau ina nova religiun ella tiara, il cristianissem. Ad el vala era sco quel che ha dau il num al sistem da Bluetooth. Per ina, perquai ch'el saveva communicar bein, ad il logo ei mess ensemen ord runas, pia vegls simbols che muossan ils bustabs H a B per Harald Blauzahn. So, jeu crei che suenter tontas informaziuns eis ei plaunsiu temps per nies drink de vacanzas. E sche vus lesses era mischedar cun, quei ei u sempel ed jeu sai grad mussar a vus co nus fagein oz in te da glatsch da menta. Lu lein grad inaga lavar co quei uorden. Citronas lavein fetg cauld. Lu vein cheu la menta dal curtin, savein lavar freid. Mettein en la menta. E lu vegn surengiu aua buglienta. Questa ein uss trer circa tschun minutas. Tochen sai jeu tiar si cheu las citronas. Lu vegn quei en cheu. Ups, lu vegn en cheu termai aunc in schluc sirup de suicia. Quei san ins aber era metter en mel da bius sch'ins vul. Semper che in tec pli dultsch. Ed uss per sfradentar quei ston metter en glatsch freids. Cun vegn trer quei circa 5-6 minutas. Es ei semper da filtrar. So, quel cau va oz in tec en frestgera per sesfradentar vinavon. E nus figein gleiti in viva, aber avon che nus figein in viva, mirein nus aunc daco ch'ins ha insomma vacanzas da scola. Vacanzas ein grad aschi ina part dalla scola sco per exempel els pensums da casa. Quei onn ha mintga scolar el cantun Grischun 74 gis vacanzas. Vitier vegnan aunc tut nov vischnaunca sedisch gis da firai sco Nadal, Tschuncheismas ni eba Pastgas. Quels gis da firai ein schon dapi tschiens onns ina buna raschun da buc stuir a scola ni per ils creschi da buca luvrar. Quels gis eran cheu per ir en baselgia. Ils biars firai ein numnadamein religius e fetg impurtonts per la baselgia cristiana. E da lezzas uras vevan ils scolars pliras jamnas vacanzas, ma buc per gudir temps liber, al contrari. Duront quellas jamnas stuevan els ir a luvrar. Las biaras famiglias vevan in agen puresser e cun in agen puresser datti adina ina massa da far. Per exempel eri da far fein la stad ni da raccoltar truffels igl atun. Ed aschia survegnevan las famiglias agid da lur affons che stuevan persuenter buc a scola. Mo dapi lu ei ina massa semidau. Biaras famiglias vivan ozendi buc pli da lur agen puresser ed han in job nua che ils affons han buc propi segidar, per exempel en in biro. Ed aschia ein las vacanzas dils affons oz cheu per recreaziun. Per ruassar dal stregn temps da scola e per far viadis cun la famiglia. Las jamnas da vacanzas ein en mintga cantun repartidas in tec auter. Ina raschun per quei ei che mintga cantun astga decider sez, cu che lur scolars duein far vacanzas e tgei firai ch'els vegnan libers. La stad, per exempel, variescha l'entschatta dallas vacanzas per pliras jamnas. Entochen che las scolas grischunas entscheivan pel pli lur vacanzas entschatta fenadur, entscheivan ils Tessinès lur vacanzas da stad schon pliras jamnas avon, miez zercladur. Quei ha in grond avantatg, aschia va buc mintgin el medem temps en vacanzas. Sche mintga scola vess el medem mument vacanzas, massen è tut las famiglias el medem mument sin viadi ed ei vess aunc dapli autos sillas vias. Ei dat denton in gi egl onn, nua che mintgin survegn liber tuttina en tgei cantun ch'el viva. Igl emprem d'uost, il gi da natalezi dalla Svizra. Quel sulet gi liber che vegn buc reglaus dals cantuns, mobein dalla Confederaziun, pia dall'entira Svizra. El té fuss oz pinaus ed jeu queral ussa aunc in bien plaz per che nus sappien far viver. Sche lu, mo vegni cun. So, sche lu fussens finalmein cheu e sun fein viva, aber avon less jeu giavischar a vus ina bellezia stad e nus sesin lu egl atun puspei, lu puspei el studio. Ed ussa figeinsa in viva, in viva sin vus, sillas vacanzas da stad e silla sanadad. Figei bien, tochen gleiti, tschüss tschüss, a viva!